Una oqaluttuaq avannaani kapallattartumik pisimavoq. Arnaq Juumuunngorlaaq nunaqarfeerannguami atorfinippoq. Illutaarpoq aqquserngup eqqaani oqaluffimmut ungasigani. Meeraallunili sapaatit tamaasa naalagiartarpoq. Nuannarinerpaavaali nalliuttuni naalagiassalluni tussiaqattaartut tusarnerinermik. Ikinngutimini juulliaarsiorerluni angerlajaarpoq aqaguani juullerujummi naalagiat inortorusunnginnermik. Itileriallartunga inuit qummukaarpaluttut. Tassami itersaatiga tusaanngitsoorsimavara. Atialersupallariarlunga anillappunga. Tappika oqaluffik qaamagaarami. Naalagiat kingulliit isaapput. Angutip tuavisaarlunga ussersuuppaanga. Paarlernut iserama tusaavakka tussiaqattaartut appereersimasut. Taqqama tusarnigaarami. Oqaluffimmut appakaakkama takuleriarpara inunnik ulikkaartoq. Qeqqanut allaat nikorfasorpassuaqarluni. Soorluli nalunngikkaa isertunga qeqqaniittut avissaakaapput aqqutissaqartilerlunga. Siuani inissaqarmat tassunga ingippunga. Kavaajara peeriarlugu tussiaqattaartunut qineraluarama takusaqanngilanga. Palasi isermat ilisarigaluanngilara. Taamaalisorlu qiiammerujussuarpunga paasilerlugu arlaatigut ajortoqartoq. Nikuinnialeruttortunga arnap ornippaanga. Uagut toqoreernikut kisimiilluta naalagiartaraluarpugut. Isigillualeriarakku ilisarilerpara arnaq qanittukkut toqusoq asannikuusara. Kavaajara tiguinnariarlugu nikuippunga silammullu arpalerlunga. Taamaalisorlu naalagiat tamarmik nikuikaapput. Isigileriarakkit ilaat ilisaraakka tamarmik toqoreernikut. Saneqqutileraangama tigoriaraluartarpaannga. Matukkut anilerlungalu kavaajara naatippoq. Qimaannarlugu ammut arpappunga. Illunnut isilerlungalu qummut qiviarpunga. Tappika oqaluffik nipaalluinnarpoq taartuinnaallunilu. Ikinngutima naalagiareerlutik aqqusaarpaannga kavaajara nassarlugu. Oqaluffiup silataani nanineqarsimasoq. Hallo. Allaanngivippoq Aleqama nipaa. Narsarsuarmiuni sulinerma nalaani ullut ilaanni itileriallaqaanga arraasilanngit. Asuluunniimmi iluatseqqinnaarlugu ulloq taanna freerlunga. Angalaalerittariarama suleqatikka marluk sianerfigeriarlugit akuersimmata umiatsialivitsinnukarpugut. Umiatsialivippununa taamanikkut Innaarsussuup ataatungaaniittoq. Tamaani piareersarlutalu pileruttortugut. Angut pikanngaanniit nillerpallarujussuarpoq. Taava sunaanerpoq oqimaappaluttumik nakkakattarluni aallartippoq. Tungaanut marseraluaratta sunnguamilluunniit ersittoqanngilaq. Nakkakattarpaluttoq. Qanilligaluttuinnarluni nipaa ersarissigaluttuinnarpoq. Tuppallakkaangami nilliallarujussuartarpoq. Inuuna nakkakattarpaluttoq. Nipangersimatsiarsinnarluni eqqaralaannguatsinni maani tuppallarujussuarpoq. Tunnerani nipaa allaannginnami mannik ujaqqamut miloriullugu qaartoq. Tupattorujussuulluta eqqarput tamaat misissorparput. Sunnguamilli nassaarfiginagu. Amiilaajummernermut politiit kalerrippagut taakkulu tikiukkami aamma eqqarput tamaat misissoraluarpaat. Sunnguamilluunniit nassaarfiginngilaat. Politiit upperiumanngilaatigut. Kingusinnerusukkut ikinngutinnut pulaarlunga oqaluasaaterujoorluta ilakka taamanikkut pisimasumik qulattuuppakka. Taava isersimasut ilaasa pilerpaannga qanga 50-ikkunni Koreami sorsuttuarnerata nalaani angut Amerikkarmiut sakkutooq tassuuna Innaarsussuakkut nakkarluni toqunikuusimasoq. Arnaq utoqqaq kisimiilluni nunaannarmik najugaqarpoq. Qimmeqarpoq kajortunik meqqulimmik. Taamaattumik inuttaat taasarpaat Kaju. Arnap utoqqaap kisimiinnini ajorinngilaa kajoqartillugu. Taannami paarsilluartupilorujussuuvoq. Inuttani innaraangat siniffiup ataanut innartarpoq. Assaalu aluttarlugu tassagooq Kaju sinilluaqqusisoq. Kaju, sinilluarit. Immaqaana annoq. Kaju, illit tusaasaqanngilatit. Aa, anoriuk una. Aa. Naamik ila. Sooruna Kaju illit tusaasaqanngitsutit? Arlaat. Kaju! Kaju! Suna taava siniffimma ataaniissimassuaq? Aqqaluuk! Aqqaluuk! Ilumut naleqamaanna nipaa. Taamaattoqarsinnaanngikkaluarpoq. Suli meeraasunga angajoqqaagut ajunaarmata. Angajoqqaarsialerlunga nunaqarfimmut allamut nuutsingajappaanga, qujanartumilli Aleqama 18-ileereernikuulluni tigummiinnarumavaanga. Aleqaralu marluinnanngoratta assorujussuaq ataqatigiippugut. Atuarfimmi angusarissaartarama Aleqara nammineq suliinnarluni uagutsinnik pilersuisuuvoq. Ilinniarnera naammassigakku illutaarlungalu soorunalimi Aleqara nooqatigaara. Ilinniarnerma nalaani ulapinnikuunermut uininnissani meeqqiornissaniluunniit eqqarsaatiginikuunngilai. Taamaammat uanga meeqqamisut paarivaanga. Sikkersoq naapikkakku assorujussuaq sannilerpunga. Sivitsunngitsoq katippugut. Sikkersunnguaq naartulerpoq. Kisianni soorlu Aleqara allanngoriartortoq. Isumaloqqajaasarpoq. Sikkersup illumi ningiulernera akuerisinnaanngilaa. Assortuuttalerput kamaatilillaraangamik ajoq. Sivitsunngitsoq Sikkersup qinigassippaanga. Aleqara nuunnianngippat nammineq nuunniarluni avillunga. Allatut ajornaqimmat aaleqara najugassarsiuteriarlugu nuuttut ikiorpara. Assorujorujorujussuaq kamaappaatigut. Sikkersoq ornisulermat juumuiaraluaratsigu periarfeerupparput. Qujanartumilli aleqara takkuppoq. Sikkersoq orninerani ikioriartorluta. Ornisussioramiuk anileriallaqaa panissaannguara kissumiarlugu. Sikkersorli erninerlulluni toquvoq. Sikkersoq toquniariartoq aleqara uagutsinnut nooqqippoq panissaannguannik ikioriartorlunga. Ullut ilaanni suliffinni sorajaarlunga angerlarlunga iserama tusaavara aleqara inimi anaanaartorpaluttoq. Taqqamunga appakaakkama takulerpara aleqama paninnguara tigullugu imminut tikkuartuutigaluni anaanaartortoq. Kamaammernermut ingerlaannaavillugu anisippara oqarfigaaralu kingorna maanga uteqqinngisaannassasoq. Sivitsunngitsoq politiit iserput uagutsinnut. Aleqama toqunerani kalerriiartorlutik. Sunaaffa qaqqami nuniatsilluni nakkakattarsimavoq nissuni illuttut sequmillugu. Sivisuumik paanngorluni ingerlaniarsimagaluarpoq ilumigulli aqqunartiternerujussuarminni naggataani toquinnarsimavoq. Sapaatip akunnera aatsaat qaangiuttut nassaarivaat. Tulukkat nerillugu aallartereersimagaluaraat. Ja, her kan man se av journalen at du har pådratt deg kompliserte frakturer i begge ben. Deg må vi nok sende til Nuuk. Pisoqqissinnaalissuugami? Nei, det er det jo altfor tidlig å si noe om. Men du må nok belage deg på et lengre sykehusopphold. Så det blir lenge til neste fest. Viinni immiartorfik ataaseq kisiat imerpara. Ett glass vin, ja. Og så hopper eskimoene gladelig ut fra vinduet i annen sal. Ja, ja, ja. Quick, march! Time! Left, right, left, right, left, right, left. Left, right, left, right, left, right, left. Tassaana Narsarsuarmi eqqiaasartuusugut arnaqquassaarsiorniarluta festertarfitsinni nerrakkatta. Nerinitta nalaani viinni immiartorfik ataaseq imerpara. Silanga eqqumiilliorpallaaleqimmat imertorujussuarpunga. Anilerlutalu querusuummerama WC-liarpunga. Taqqamunga iserlungalu Qaamasaaruppunga. Tusaavunga? Naamik, erseqinak. Tusaalaannga. Oqaasissakka anitsinnagit eqqissinavianngilanga. Inuit paasisariaqarpaat susoqarsimanersoq. 50-ikkunni maani sakkutuujullunga sulivunga. Inunnit ikuallaaviit paaraakka. Erseqinak. Toqusut ikuallariarlugit arsakui ilaqutaannut nassiuttarpagut. Silaarussimavunga. Silattuleriallartunga suli tassaniillunga. Aliortukka tungaa qiviaraluarakku peqanngilaq. Immaqaana sinnattuinnarsimasunga. Tamaasali taamaaliorneq ajorpagut. Sakkutuut ikilingaarujussuarnikut timimikkut tarnimikkullu ajoquserujussuarsimasut napparsimavimmiittarput. Ilaqutaat nalunaarfigineqartarput tammarsimasut, sumiiffeerunneqarsimasut. Tamakku ikuallattarpakka. Ilineqarneq ajorput tammareernikuugamimmi. Allanut oqaluttuarerusoqaara. Ullut arlaanni ikuallaavik salitsillugu ajanneqarpunga ikuallaavimmullu pulallunga. Pillunga, pillunga anillakkama oorujussuarsimavunga. Ajortuliornerannut uppernarsaasinnaagama toquttariaqalerpaannga. Malersoraannga qimaallunga innaarsummut pivunga tasamalu tuffissaq ujaraannaalluni. Tigusarigunninnga naalliutseqqaarlunga toquttussaammannga pissippunga. Una ilaquttannut apuutilaariuk. Taamaalisorlu anisariaqarlunga nalunngilara. Pileriarpara matu paarnaarneqarsimasoq silataaniit, tassalu ammarsinnaanagu. Igalaaq siulleq ammariarlugu nalunngikkaluarlugu portusuumiillunga pissippunga. Kingulleq eqqaamasara tassa aliortukka qungasinnut arlaannik Angut piniariarfinnaaminut tatsinut pisulluni aallarpoq. Qooroq akulloqqutassani qanillattulerlugulu nipimik eqqumeeqqinnaamik tusaasaqalerpoq. Unilluni naalaarniarluni atimini malussalerpoq. Ammut qiviarami takuaa tarrami nammineq uumassuseqalertutut illuni kaavikkaani. Ersinermut nikissinnaajunnaarpoq. Oqiliallattutut misigaluni alloriarnialeruttorluni siunermini pisorpallamik tusaasaqarpoq. Arraa Qooqqup innaarsuttarsuaana nakkaasorsuanngorpoq. Attaannguummat ersiortitsisersuami unitsissimanngitsuuppani ujaqqanik matoorneqarluni toqusimassagaluarpoq. Qullissat 1972-imi inueruppoq. Kallerup innera qaminneqarpoq. Taamaakkaluartoq aasakkut najorluarneqartarpoq ukiullu sinnera piniarianik atorluarneqartarluni. Ukiukkut 2000-imi ikinngutigiit sisamat piniariarlutik aallarput. Unnuleraa Qullissanut tikikkatta umiatsiagut sissamut qalloriarlugit illumi qaninnermi tuperfissarseriaratta illup iluani tuperpugut. Aqaguani makikkama anillallunga, ukalinnguaq. Pangalilluni ikunga illumut iserpoq. Nå. Naamik, tamaaniinngilaq. Aajuna illumi allami anivoq. Allamullu iserluni. Iserniariutaa taava aamma ikanngaanniit. Kranersuup tunuani toqqorpoq. Eqqumi. Apeqqamitigisoq ataasinnguamilluunniit ukallit tamaani takussaasoqanngilaq. Unnukkut toqqut iluani ilakkalu oqaluasaaterujoorluta ullumiummat ukallimik malersoraluarninni oqaluttuutileruttorikkalu ilarput ataaseq ikani issiavimmini nakkariasaarpoq. Kinaana ajattaasoq? Tamarluinnatta akiani issiavugut arlaannattaluunniit ajassimasinnaanngilaa. Pisuutilluta pigaluttuinnarmat allatut ajornaqimmat manna eqqarput tamaat ujarlerfigigaluarparput. Apeqqammimmammi inoqarsimagunik tumeqassammat. Ataasinnguamilluunniit tumeqanngilaq. Unnuk taanna tamatta ersikumisaarluta sinilerpugut. Aqagukkut itileriallaqaanga arraa silagit. Ullaakkorsiukuttoorsinnarluta qilalukkerissutissagut tamaani iluarsartuullugillu. Aatsaat kallerinneqarluni siggartaa aallartissinnaavoq. Tamanna piniariat nalunngilaat. Taamaattumik tigusinnaasatik qaninnerpaat tigupallariarlugit Saqqap tungaanut aallarput. Taavungalu tikittut imaq mallersorsuanngorpoq. Sunaaffa Qullissat akianiittup qaqqap ilaminersua immamut nakkarsimasoq malliortitserujorujussuarluni. Pisattagut aallugit Qullissanut uterpugut. Tikikkatta taanna illu tuperfigisimasaqaluarpoq naak peqaraluanngilaq. Sissaq qinerlugu malugilerpara ukua illut ukallit piserfigisimasai kraanersuaq ilanngullugu mallip tamaviisa nusussimavai. Siggartaassuuta tamitissimanngitsuuppatigut qanganngoreersimassagaluarpugut. Paarnat. Nunialaassivugut. Ila. Ataata nuniaatissavatit. Aqqalu. Aqqalu. Kalaali arnaq umiartortorlu naapipput. Nuannariartuinnarlutik kiisa asasupilorujussuanngorput. Qularinngilaat inuunertik naallugu aapparissallutik. Ullut arlaanni umiartortoq nunaminut uteqquneqarpoq. Avissaarnissartik mersereqaat. Umiartortulli arnaatini neriorsorpaa sivitsunngitsoq uterumaarluni. Nunaminiiginnassagunilu aajumaarlugu. Taamaattumik avissaaleramik aliasuppallaanngillat. Ullut arlallit qaangiuttullu arnaq nalunaarfigineqarpoq umiarsuaq umiusimasoq annattoqarani. Sivisoorujussuarmik aliasuppoq. Aliasunnini qaangermat angummik asalikkaminik naapitsivoq taannalu katillugu. Katissimatsiaannarlutik arnaq umiartortoq sinnattorisalerpaa. Aasakkut uitaanilu tikeraarnialerput sinersortaa atorlugu. Unnukkut innaramik silagik qattugaq sinissimatsiarluni arnaq tupalluni iterpoq matu ammariartuaartoq. Nuileriallarami angut masammikuuttoq. Isigillualeriaramiuk ilisarilerpaa tassa taanna umiartortoq uissakuni. Tungaanut aallarpoq oqaluutigaluni. Aavakkit. Aavakkit. Arnaq nikinniarsarigaluarami nikissinnaanngilaq. Nillerniarsarigaluarami uini kalerrinniarlugu nillersinnaanngilaq. Kiisa umiartortup tikippaa. Singernerisigut tigoriarlugu nuttulerpaa. Natikkut aallaruppaa. Matukkullu annisileraani arnaq nilleriataarpoq uialu iterluni. Uiata pileriarpaa nulii masarsummi innangasoq. Nukillaangammat sinngusaa peeriarlugit allartilerpaa. Singerneri angugamigit takuleriarpaa singerneri aappaluttuinnaasut. Isigillualeriaramigit Inuumuku assaasa inai. Innarta anaanaga qauernaqaanga, paarinnga qimannaga, paarinnga anaanaga. Godnat. Aqqaluk! Nigorit ajortoq! Nuliasikkaartoquppat! Qininnguaat toqqinngisaannassuat! Nigorit ajortoq! Nunaqarfeerannguami marlunnik sanaluttartoqarpoq. Una Jansi aapparminiit pikkorinnequngaarpoq, suliaalu ingerlaannaq tunineqartarlutik. Kiisa avataaninngaanniit iminneqartalerpoq. Aappaali Kunuk suliaminik tunisilluarneq ajorpoq. Inuillu ilaasa akikinnersiorlutik suliaa pisiarisarlugit. Aasakkut takornarianut tunisinerusarpoq. Taamaattumik ukiup sinnera Kunuk allanik suliassarsiortariaqartarpoq. Ullut arlaanni Jensi sulitilluni misigilerpoq nikissinnaajunnarluni. Matuma apperami isileriallartoq Kunuup anaanaa. Qungujulallugu Jensi ornilerpaa. Ataa, imminut kapingajalluinnaavippoq. Assaami nammineq uumassusilittut ingerlagami. Anersaartukuttoorsinnarluni Jensi sulileqqillunilu aamma tassa taamatut misigeqqilerpoq. Matu ammarami Kunuup anaanaa qungujulalluni iserpoq ornilerlugulu. Tassa imminut kaperujussuarpoq. Nakorsiarami, nakorsami sissoriarlugu oqarfigilerpaa assaminik ujallu amerlanerit killorsimagaat. Immaqalu assanik atoqqissinnaassanngikkaa. Assut aliattalluni napparsimavimmiit anillunilu naapileriallaraa Kunuup anaanaa. Assannguit annersikkakku. Ilinniarnera naammassillugulu ingerlaannaq atorfinippunga illoqarfinnguami tikissimanngisaannakkanni. Tikitaralu alianaak inuttaa inussiarningaarami kiserliornaviarnanga paasivara. Asuluunniimmi illutaarama avinngarusimalaartumik. Imaallaat eqqissisimaartarfissara pulaartoqaraangamalu qanorsuaq nipilersorniaruma akornusersuinanga. Illut tamaat aaqqissuussimavaat iingai amerlugit taamaallaalliuna iserterama. Ataani Paarleq, Iggavik, Ini, qulaanilu sinittarfik. Sunaaffa tikitara anorlersinnaasukassak. Taamaattumik illut tamarmik igalaavi assersuutillit. Uanga aamma illora taamaattoqarluni. Suut tamarmik nutaajoriaramik ullut ingerlapalloqaat. Innartarfiga qaangataraarpoq. Aajuna ikittaata. Unnuk taanna iluamik sininngilanga. Suliartorpunga qasusorujussuullunga. Inuilli akornanniileriarama pisimasut puigortuusivakka. Angerlalerama ilama oqarfigaannga anorersuarnissaanik aarlerisaarisut igalaakka assersoqqullugit. Angerlarama taamaaliorpunga. Igagama nereriarlunga suffamut innarlunga atualerpunga uummaa atuagaralu nuanneq pissanganaq. Pileriarpara aasiit innartarfiga qaangiukatareerlugu. Innariartornialeruttorlunga. Qaatuleriallartunga natermi innangallunga uulittuinnaallunga. Innariartornialeruttorlunga eqqaalerpara usimaannaa sinittarfinninngaanniit arnaq nilliarpaluttoq. Anisariaqarpunga. Naa aamma matuersaatikka. Tassalu matuersaateqarnanga anisinnaananga. Matuersaatikka periarfeeruppakka. Igalaallu silataani assernikuullugit aamma tassuuna anisinnaananga. Allatut ajornaqaaq ullanngorsiisariaqarpara. Inimut iserlunga annertoqqutiginiarlugu raatiup ikippara. Ullaanngorsimavoq. Iterluarnaaq tamassi. Ullaaq manna Morsesip inunngornera pillugu tusaaqassaagut, Biibilimi ima allassimasoqarmat. Anguteqarporooq Israelikkut ilaannik Joserfip qatanngutaata Levip kinguaavisa ilaannik Levikkoqatiminik nuliaqartumik. Arnaq taanna naartulerpoq. Atisatillit takisuut, nerutusuut, taakku pissutigalugit naartuneri takuneqarsinnaagajunngillat. Pingaartumik pissutissaqartumik isertuussiniaraanni. Matuersaatikka. Sunaana? Arnaq. Arnaq. Angut nipi malillugu sinittarfimmi pigami iingaasissulerpaa. Ammarmat arnaq toqungasoq appakaappoq. Sunaaffa illumi najugalli kingulliup nulii qimeriarlugu iikkamut toqqorsimagaa. Kingusinnerusukkullu imminut toqulluni.